Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, Philippine Standard Time, 57 minutes. Makalipas po ang 7 in the morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay.
Tony K. Is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdi na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolan Worldwide. Alat. Tony Kiliste sa On the Kiliste sa Kiliste sa On the Spot is Tony Kiliste sa On the Spot. Tony Kiliste sa Kiliste sa is Tony Kiliste sa On the Spot. Hoy, Diyos marhay na pagkamanay. Magandang umaga. Good morning, Bicolandia. Hoy, welcome po. Welcome po. Welcome po. Digdi sa tuyang programa ko niya na pagkamanay. Ini po ang programang On the Spot, mga tugang. Siyempre, yan po na pagkaaldaw ng Tuesday. Ay, ano nabayak mo yan? Nailing mo na yan. Wednesday po pala mga tugang. It's midweek once again mga tugang. Nailing mo na nailing mo na bagay yan. Madaliun makaskason mga tugang ang aldaw. Sa sobrang kaskas mga tugang, nawawalat ako. Ay, pasensya na may kita nagkasarabay-sabay mga tugang ning nagkapirang aldaw. Parte po kan sa tuyang apod kay parte po mga tugang kan sa tuyang pagkukuha po ning mga impormasyon diyan sa luwas. Parte po kan sa tuyang pagproprograma, kinakaipuhan ta pong pasyaran. Dumanon ang mga tawong kinakaipuhan ta pong makaulay sa tuyang pagkukuha po tabi ning mga impormasyon. Kaya sa kuya paghagad ng dispensa, no? Kaya po kita nagkasabay-sabay. Okay lang iyan ta. Minsan mas magayon pag kaya minsan mas magayon pag namimistahan sa tuyang pag-iriba-iba. Tabaan magsawa man tulos ka mo. Bueno mga tugang, Petsa 2 na po sa bulan ng Agosto 2023. Sigurado ako dyan, Agosto po ngunya. Oy, siyempre mga tugang sa pangalan po kan Bilog na Fuerza, kan Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po, kasamuyang station manager, Maestro SM Naladuon. Siyempre sa pangalan man po, kasatuyang mga katuwang. Hindi po sa loob kasatuyang programa. Siyempre sa pangalan po, tabi ni Dugabos. Padagos man po na nagantabay. Padagos po na nag-aabang. Padagos po nagtitiwala. Hindi sa satuyang programa. Maraming thank you. Siyempre pa, Diyos marhay na pagka-morning sa kapos po ng mga pataantabay niya to sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Siyempre, good morning mo po sa mga pagtaraid na probinsya. Pinag-aabot po kan sa tuyang programa ko niya na pagka-morning. Siyempre po, sa tuyang mga pataantabay abroad, sa tuyang mga TFC subscriber. Ay, Diyos marhay na pagka-morning. Siyempre pa, sa tuyong mga parantabay, live na live po kitang naantabayanan dyan po sa On The Spot News TV page. Good morning, kaway-kaway po tabi.
Siyempre pa, nakalive man po kita sa kuyang personal FB account. Sige na po, magsabay magpartisipar. Digdi po sa tuyang programa kung yun na pagkaaga. Tabi ma'am, pakishare man po kan sa tuyang programa. Tanganing mas nakul po kitang magsabay-sabay. Mas nakul kitang mag-story ang yun na pagkaaga. Bago kita magpasiring sa tuyang mga pag-story ang yun na pagkaaga. Hoy, papunta na muna ni Mugmam pagbati kabus po na nagsisilibrar kan sa indang mga couple. Ano? Kan sa inda po tabi ng mga birthday today. Happy birthday to all the birthday boys, birthday girl. Maligayang bati. Ay, kung kamo po naghahanap ng panghanda, day na kamo magpara idalit kan sa indo, atam ko busy man kamo. Naghahanap kamo mga tugang ning mga panghanda sa indong mga espesyal na okasyon. Ay, uyan po mga tugang. Mag-order, kontakon lang po tabi nindo. Si Ma'am Sky Casey Bea. Kontakon lang po tabi nindo. Siya na po ang bahala sa indong mga panghanda. Sa indo po tabi na mga gustong ipakaon po sa indong mga barkada. Sa indo po tabi na mga amigo. Kontakon lang po si Ma'am Sky Casey Bea. Diyan yan sa Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Good morning, salamat po tabi kagawad. Salamat tabi Juan sa pagantabay. Ay, syempre pa good morning man sa mga barangay official ha. Nakaantabay po tabi sa Satuya. At syempre may pag-istoryahan naman kita. May pag-istoryahan kita mga tugang. Ay, sundo alas 9 kita ngunyan. Nakapag late kitang nakapagpuon mga tugang sa tuyang programa, ma-extend kita. Dati man ngayang alas 9. Pagkaraong gana naman. Basta sundo alas 9:30. Ma-extend man kita kidit ngayon. At nakapag pero depende yan sa daralagan mga tugang. Ano ba talaga kuya? Ay, siyempre mga tugang sa gabos po na nagsisilibrar kan sa inyong mga kapiestahan. Ngunyan na pagkaldaw. Happy fiesta po tabi isa sa inyong gabos. At sa inbaya may piestahan ngunyan. Po tabi apod kayo paki-inform tabi ako. Taday ako na-inform. Ito pa lang kipiestahan. Basta sa gabos po na may mga kakapiestahan, happy fiesta. Gabos na may mga anniversary. Happy anniversary po tabi sa inyo gabos. Speaking kang anniversary, pirang pirang turog na sa nama. So sa tuyang, good morning sa tuyang mga katugangan, sa kapatirang akro. Sa petsa 8, ano pa man, masilibrar kan ika-50 golden years. Happy anniversary po sa gabos. Gabos na chapter, gabos na Brad and Sis. Good morning po tabi sa indo. Alam ko in connection kan pagsilibrar kang ika-50 taon, kadakol po ng mga nakalinyadang aktibidad and manlain-lain po ng mga chapter council. In connection po mga tugang kang sabi ko na nga pagsilibrar mga tugang kang golden years. And syempre, sa sakuyang namumuta na chapter, happy anniversary po tabi in advance and mabuhay po kita gabos. And syempre mga tugang duman sa satuyang mga kababayan, igwa po tabi ning mga kamunduan, igwa po tabi ning mga gadan, syempre pa, siring kan dati ang programang ini. And ang Bicol Net TV, panagos po na nagpapaabot man kan sa muyang pakikidumamay, pakisumaro po sa indong mga kamunduan sa may mga gadan, condolence. Siyempre po, sabi na, arog kan dati sa tuyang mga kababayan, kaya po sa banig ng kamatayan, kaya po sa manlain-lain na ospital, magparahay po tabi, magpakusog, bangon.
Ito na nga ni, ano man nakatutipisilan, ano man po tabi na mga negatibong nangyayari po sa satuyang palibot, ang lahat na nangyayari ay igwa po tabi ning katapusan. Kaya permisa na ang fight. Permisa na po kitang fight. Pag-alabar po sa mahal na Diyos. Permisa na po tabi. Permisa na po tabi maghagad. Kumbaga, magtapod sa satuyang kagulang na. Kaya, 0951-623, ano na itong pero ko? Ay, 0951-623-0749. Ayan po ang numerong pwede po tabi nindong pagihan, pwede po tabi nindong apudan. At ang po na makapagsaba, hindi po sa loob sa tuyang programa nyo na pagkaaga. Again, it's 0951-623-0749. Ayan ano, ang sa kuyang personal na numero mga tugang na pwede po nindong pagihan kan sa indong mga komentaryo, sumbong, agrangay, paghanga, pagbati, at siniba pa. Papasahon kayan mga tugang sa satuyang programa ngunyan na pagkaaga. Ano pa? May nalingawan pa? Wala na. Pait na kita. Pasensya na, ano, sabi ko na gani, kasuba ko. Kuta na sa tuyang pong programa, alas 7:30 sundo, alas 9. Kunik mga tugang igwal lang ki pig adya, ay, igwal lang kitang pig regarding mga tugang digdi siguro sa, kasi kahapon pa, kunik ito na sa sala, kaso hapon pa mga tugang, igwa po ning problema ang mga ining su wifi. Kaya mga tugang medyo na atrasado kita sa pagpuon ka sa tuyang programa. Ma'am Daisy Nervia, pathay na pagka-morning po tabi sa imo dyan. Dyan po yan sa may partikan sipi, Daraga Albay. Diyos marhay na pagka-morning po sa bilog na Navia family. Sa mga ka-family ni Ma'am Daisy Nervia, always po nakaantabay sa tuyang mga programa. Thank you so much. Mabuhay po tabi ka mo. Sa tuyang mga paraan tabay po tabi. Kay Ma'am Daisy Nabia, perming nakaantabay po sa susatuyang programa. Also, yaw naman si Ma'am Elena Valenzuela. Thank you so much, tabi Ma'am Elena. Thank you so much for watching. Diyan man iyan sa may party po kan saan ka na nga rin? Barangay Taisan, Legazpi City. Pasensya na ta. Medyo nalingaw-lingaw ko si Ma'am Elena. Pero dahil ko pwedeng lingawan si Ma'am Elena Valenzuela, tapoon kahit ko sagkod sa kunyan, yaon po. Ngayon ko po nagtuturuta na nagsisiri po sa satuyang programa. So, alam ko nag-share man ini. Ma'am Elena Valenzuela, thank you so much. And also kay Ma'am Lynn Brusula Bueno, dyan po sa First District of Albay, dyan sa City of Turulab, just for na pagka-morning. And also po, dyan po sa, may party po sa banwaan ng Bakakay Albay. Kaya na po mga tugang ng, kasabay mga tugang sa pag-reshuffle kan mga COP. Si COP, Brother Police Major Ervin Billen, sinalidahan na mga tugang kang nakaaging aldaw. Bago na po ang COP kan Bakakay, si Police Major Carlo Pontigundi. Siya na po ang panibagong new installed COP kan Bakakay Municipal Police Station. May bago ng COP ang Bakakay. Kasabay and sa Rukman dyan sa may banwaan kan banwaan ng Daraga, sa Rukman sa may mga, and also sa may Ciudad ng Legazpi, may mga bago na iyan na mga COP, mga tuga. Thank you so much, thank you so much kay Police Major Ervin Billen sa paghiras and pagpadaba man po sa banwaan kan Bakakay Albay. Nahiling ta po sa mga magagayon man po ng mga programa, mga magagayon po tabi mga tugang na mga accomplishment po kan Bakakay MPS sa pangingenod po sa pamamayo po ni Police Major Ervin Billen. Yan ang tabayanan ng mga tugang ini po ng mga bagong tukaw ng mga COP. Kung ano po ang sa inda po ang tatawanan ning apod kani tatawanan po ning duon, tatawanan po ning atensyon sa inda po tabi na pagtukaw bilang pong pamayo kan sa inda po tabing mga istasyon.
Good morning, tabi, Brother Gerald Tumanglaw Barakiel. Nakantabay iyan dyan sa may pati po, kang Castilla, Sorsogon. Good morning, Brother Gerald Tumanglaw Barakiel. Thank you so much for watching. Sige, mga tugang, na po kitang 12 minutos. Commercial mo na kita, station break. May ano lang kita, madali unsa na iniha. Mabilta na kita mga tugang, makalihis po kining mga nagkakapirang hanap buhay. Ay na ito. Sige mga tugang, oras 8:13 in the morning. Mabilta na kita mga tugang, makalihis po kining mga nagkakapirang hanap buhay. Diyan sana po kamao. Digdi sa naman. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, oras, Bicolandia, ikaw na po kitang 15 minutos, lagpas po, and 8 in the morning. Historic Kiliste sa On The Spot. Historic Kiliste sa On The Spot. Alright mga tugang, ay balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pagkulistorya. Ngunyan po tabi na pag-morning. Ako po, padagaw sa nakantabay, hindi po sa programang On The Spot. Siyempre po, nahiling nito sa paagi po kan Bicol Net TV. Okay, good morning muna kay Charles Balaguer Layosa. Good morning sir sa Bigaa and Baybay, Barangay 31, Legazpi City. Okay, good morning sa mga taga-barangay Bigaa and Barangay Baybay, Legazpi City. Pagbati po hali kay Charles Balaguer Layosa. Thank you so much for watching tabi sa mga parantabay niya to dyan sa may parte po kan Bigaa and sa may parte po kan Baybay, Legazpi City. Good morning tabi sa Indo ka boss. And also yaw na po si Ma'am Bet Kana.
Sa tuyang parantabay po all the way from United Arab Emirates. Pero may ba nakaantabay sa tuyang programa? Thank you so much, Ma'am Beth Cana. At syempre po sa mga ka-family ni Ma'am Beth Cana, hindi po sa probinsya ng Albay. Hindi si Ma'am Beth Cana kasi taga First District. Diyan sa may parte po kan Malinaw. Good morning po sa mga parantabay niya to diyan. Sa may parte po kan Malinaw and also sa mga parantabay niya to sa may parte po kang Malilipot. Diyos marahay na pagka-morning. And also good morning Manggiraray diyan sa may Alatamali nga Wanta. Diyan po sa Barangay 3 kan Bakakay Albay. Good morning kay ex-cap hindi ba Rotilia? Nakaantabay inipirme. Tabayanan and magiging dalalagan mga tugang saro ini mga tugang sa naobserbahan ta saro mga tugang sa mga kaabang-abang ito po mga tugang na pagburutwaan pagluluwasan mga tugang kan mga apod kani mga aspirante mga tugang sa maabot po mga tugang na pinilian sa barangay NSK eleksyon. At yan ta, pag-iristoryahan ta iyan mga tugang. At may kinaaraman po sa nagdadangadang August na, September, October, madali na. Kaya mga tugang, laungan ta na mga tugang na igwa po kay mga pagbabago. May maobserbahan nito mga tugang, may mga mamalisyahan ka mo na magkakaigwa mga tugang kidikit na pagbabago sa mga relasyon mga tugang kan mga incumbent sa mga nakatukaw mo yan sa posisyon magkakaigwa iyang kidikit mga tugang ning pagbabago magkakaigwa ning mga kadikit na pagturutarampuhan dahilan ta kakalabanon mo ngayon or day ka na ngayon masuporta sa sakuya. Iyan ang mga bagay na iyan mga tugang. Ang mga normal na nangyayari po tabi, kada bes po, nagkakaigwan ng pinilian. At yan tayo padagos na iyan mga tugang. For the meantime, digdi mo na kita sa tuyang Bantay Bulkan. Mayon update. Ano po mga tugang ang mga pangyayari? May kinaaraman po sa nagpapadagos. Nagpapadagos mga tugang na aktibidad kan Bulkan Mayon. Good morning kay Brother Sir Tirso Valderrama diyan sa may Bukawi, Bulacan. Bukawi, Bulacan ba yung Santa Maria? Sa iyong katabi, brother, lingaw ko na pasensya na ha. Sa iyong katabi nakantaba, yaon ka sa Santo Domingo o yaon katabi sa Bulacan? Basta good morning tabi, Sir Brother Tirso Valderrama. Sa kuya na pandiurag na amigo puon kay ito sangkod sa ngunyan talagang marhay an sa muyang pag-iba-iba kay ni pag nagkakaanpangan pag nagkakaibahan Sir Brother Tirso Valderrama, good morning tabi sa imo. Sige mga tugang sa pagpapadagos kan sa tuyang programa digdi mo na kita sa update mga tugang nganing diretso kita sa satuyang pag-istorya, ngunyan na pagkaaga, mga pangyayari, mga tugang, may kinaraman sa nagpapadagos aktibidad kan Bulkan Mayon. Bantay Bulkan Mayon update. Para po mga tugang sa satuyang Bantay Bulkan special coverage. Nanatili mga kaibigan sa Alert Level 3 ang Bulkan Mayon kung saan merong mataas na aktibidad ang naitala. Habang meron ding naitalang mabagal na pagdaloy ng laba na may haba na 2.8 km sa may Misi Gali. Habang 3.4 km naman sa may Bunga Gali. At 600 meters sa Basud Gali. Habang meron namang naitala o patuloy ang naitalang paghuho ng laba hanggang 4 kilometers mula sa crater. Habang meron naman naitala mga kaibigan na volcanic
volcanic earthquakes kung saan umabot ito ng 57 volcanic earthquakes including 4 ashing events plus 225 rockfall events plus 5 meron ding 5 pyroclastic density current events. Habang patuloy naman na nakikitaan mga kaibigan ang pagbanaag, ang crater glow mga kaibigan sa naturang bulkan. Kung saan mga kaibigan katamtamang pagsingaw ang napadpad sa hilagan silangan. And patuloy po ang pamamaga ng bulkan na may panandali ang pag-impis sa silangan bahagi ng bulkan. Ayan and presenting sitwasyon po ng bulkan Mayon. Ulitin lang natin sa mga nagtatanong, sa mga nagbabalak na pumunta po dito sa probinsya ng Albay. Sa presente po, nasa alert level 3 pa rin po ang bulkan. Habang sa Tagalog na kita. Mantang mga tugang sa katakod na istorya, pantinido mga tugang ang estado kang bulkan Mayon sa alert level 3. Alagad mga tugang nanunutaran ang padagos na paglobo kang bilang kan Mayon evacuees. Sa ipinahayag mga tugang o sigon sa pahayag mga tugang ni APSIMO Head Dr. Cedric Daep, makalinis mga tugang ang sobra o maabot sa sobra 2 bulan na pag-alboroto kang bulkan Mayon. Nanutaran na sangunya na nasa evacuation center maging ang mga pamilya na nasa luwas kan 6 km permanent danger zone. Katakon kay ni mga tugang, plano subuot mga tugang ni Daep na makipag-olay mga tugang sa PBOLCS para aramon kung ano na ang pinal na rekomendasyon kung dapat nang ibaba sa alert level 2 or imantinir pa sa level 3 ang bulkan Mayon. Ngunyan, dain ang pagbabagong pigpapahiling sa aktibidad ng bulkan, makalihis mga tugang ang 50 diyas. Para mga tugang kay Daep, kung magkakaigwaning makusog na pagputok ang bulkan, dapat sa laog ng 20 diyas na critical period. Ini mga tugang ang sa iyang obserbasyon susog mga tugang sa istorya kang pagtuga kang bulkan. Yan. And paghiling-hiling man mga tugang, obserbasyon mga tugang ni Cedric Daep mga tugang kang APSIMO na nanunutaran mga tugang ang paglobo kan bilang po mga tugang kang evacuees. And sa katakod pa mga tugang kang istorya, katakod pang bareta, nanindugan po mga tugang ang APSIMO na dapat ang mga pamilyang nasa loob po mga tugang kang 6 km permanent danger zone. Ito sana po tabi mga tugang ang mga dapat na nasa evacuation site sa Ngunyan. Sigon mga tugang kay APSIMO Chief Dr. Cedric Daep na nag-urulay na sinda mga tugang, nagkaigwa na sinda ng pag-urulay kan mga LGUs na pauli-una mga tugang, ito po na mga IDPs na hali po sa 7 to 8 km danger zone. Sa rason mga tugang na wala nang nahihiling na banta sa saindang kaligtasan, susug sa pahayag mga tugang kang PBOLCS. Kung saan mga tugang, pinara man ni Daep ang kahaditan kang pamilya na nasa haranikang river channel na wala man mga tugang ng peligro ng lahar flow, katakod mga tugang kang namamatay ang pag-uran sa Albay. And pinaglinaw mga tugang na ingkaso man subuot na magkaigwaning makusog na pag-uran, asin mahilingan ng peligro ng lahat flow, ang APSIMO mga tugang mapaluwas ng advisory for evacuation, alagad daiman kinakaipuhan na magtinir ng bilog na bulan sa evacuation center mga tugang. Ini po tabi na yaonda po sa 7 to 8 km per extended permanent danger zone. Ayan magkakaigwa po ning sabi ko na nga inyo sa mga siguro abangan ta po ang magbibilog po kay ning lakdang nagigibuhon po tabi basado po sa pahayag ni Daep, magkakaigwa po sinda ning pag-urulay kung noarin magkakaigwa na naman po mga tugang ng decapment
Siyempre, pag sinabi pa uli, di campment ang apod kayan. Ngunyan, ang tabayanan ta mga tugang, kung no arin po, mabibilog, ang sa inda po, tabi na magiging lockdown. Sabi po baga, ni Daep, susug sa iyang bayag, na apod gani, dahil naman po kinakaipuhan or nanindugan po sinda na ini po na mga yaon sa na po sa 6 kilometer permanent danger zone ang dapat po na yaon po sa evacuation site ngunyan sa presenting sitwasyon po or sa presente. So meaning, so mga yaon po sa 7 to 8 extended danger zone, pwede sir po tabi iyan na papaurulion, dahilan po taday naman da po tabi kinahiling na banta po tabi isa sa indang mga kaligtasan sa mga oras na ini. Yeah. And sabi ta na nga ni, saro yan sa mga abangan ta mga tugang sa maabot na mga aldaw, o siguro ngunya na aldaw, o ngunya na simana po tabi, mapaluwas naman ning pinal na advisory mga tugang regarding po sa bagay na ini. Ilingon taan tabayanan ta mga tugang ini, no? Saro ini mga tugang sa pinaghihiling kan apsi mo na no need na databi na magtinir. Ini po tabi na yaon po sa 7 to 8 kilometer extended danger zone. Sige. Antang mga tugang sa iba pang sa katakod pang bareta, siniguro mga tugang kang DSWD Bicol an kahandaan ninda as in sufficienteng pondo para po sa itataong tabang sa mga pamilyang nasa evacuation centers dahilan mga tugang kailanganing pag-alboroto kan bulkan. Kung sa mga tugang pinag-unambitan o pinagtawan doon ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laudio na nakapagtauna sinda mga tugang sa maabot sa 5,700 na pamilya ning cash assistance kung saan pigtawan digdi mga tugang ng prioridad ang mga nasa evacuation center lalo na itong nasa laog po tabi kan 6 kilometer permanent danger zone. Kasabay digdi mga tugang ang padagos po na pag-distribute or distribution mga tugang kan mga food and non-food items sa mga apektadong individual as in pamilya. Ayan, malinaw, na ang DSWD Bicol da mga tugang sufficiente pa an sa inda po tabing apod kini an sa indang pondo nagagamiton po tabi para sa mayon operation. So meaning nothing to worry an sa tuyang mga kababayan. Pero sigun sa pahayag mga tugang sabi ta nga ni ka mga nakaaging aldaw so provincial government of Albay nagpaluwas po ning advisory man na didiit na sa naman mga tugang kadikit na sa naan sa indang pondo, paubos na ang pondo po tabi ninda. Pero sa lado po kan DSWD Bicol, syempre magkaiba yan, sufficiente pa da po tabi sa kunsangon yan. Sir Johnston Jr., good morning Boss Tony, watching from May Kawayan, Bulacan. Oy, good morning po tabi sa imo sir. Sa may parte po kan Bulacan, May Kawayan, Bulacan. Thank you so much sa mga parantabay niya to dyan. And also, nakantabay mo po si Sir Gilbert Otivar. Good morning po, Idol PM Tony. God bless you and your program. Thank you so much po tabi, Sir Gilbert Otivar. Kan programang Kasurog ng Bayan. O yan tabay ka mo ha. Sa programa ni Sir Otivar. 2 down 3 in the afternoon sa programang Kasurog ng Bayan. Thank you so much, Sir Gilbert Otivar, and syempre sa bilog po na Otivar family. Mabuhay po tabi ka mga boss. So yan mga tugang sa tuyang mga update, may kinaaraman po tabi sa mga pangyayari. Diyan po tabi sa Bulkan Mayon, mga aktibidad, mga tugang, mga pangyayari may kinaaraman po sa pag-alboroto po kan Bulkan Mayon.
Alright, mga tugang, oras 32 minutos. Makalis po ang alas 8 ng pagka-morning. Kita sa iba pang mga istorya. Ay, mga tugang, an Aleco, nagpaluwas mga tugang. O, anong masasabi po tabi nindo kayo ni mga kababayan? Mga tugang, regarding po nigdi sa ipinagpaluwas kan Aleco, ini nagkaigwas hinda no, nagpaluwas hinda ning Aleco Disconnection Advisory. Kung saan mga tugang, basado digdi po sa pinagpaluwas nindang advisory, magkakaigwa po ning disconnection schedule. Poon ngunyan na aldaw, sundo Agosto 4, 2023, kung saan sa aldaw ning Miyerkules, sundo Biyernes. Ini po tabi na pinagpaluwas nindang disconnection advisory. Magdangog po so mga kababayan niya to, although medyo makulog ini sa talinga, maraarat sa mata, ini po tabi na advisory ini, wala kitang magiginibo. Ano daw ang marahay kay ini, taon ni mga tugang, ngunya na pagkaldaw, Agosto 2, aldaw ning Miyerkules mga tugang, ang nakalaag po digdi sa advisory mga tugang, ang mga lugar kan Kamalig, Ginubatan asin Santo Domingo, magkakaigwa po tabi ngunyan aldaw ning mahiwasan ang pagputol kan serbisyo kan kuryente. Duman po sa satuyang mga kababayan na dai po nakapag-settle kan sa indang mga bill sa kuryente. Mantang sa aga po tabi mga tugang, Agosto 3, an banwaan maning Bakakay, Kamalig, and Ginubatan, kasabay man giraray sa duwa. So meaning mga tugang, ini po na mga nanambitan po tabi na mga banwaan, ini po tabi susog po sa indang datos, ini po so may halangkaw na bilang po tabi ning mga unsettled apod kani bills. Kaya mga tugang, kasarabay po tabi ini sa ipinagpaluwas na disconnection advisory po tabi kang Aleco. Mantang sa Agosto 4 mga tugang, aldaw ng Biyernes, magkakaigwa po ning disconnection schedule diyan po sa may Kamalig. Medyo ralawig ang Kamalig ani, duwang aldaw. And Piuduran, kasabay mo po ang banwaan ng Tiwi Albay. Ayan. Ang mga kasabay po tabi sa ipinagpaluwas na disconnection schedule kan Aleco po tabi. Sa ibong po yan mga tugang ha. Sa ibong po tabi yan kang apod kini. Sa ibong po tabi yan kan sa indang mga masasabi tang mga papuro palsok po tabi na serbisyo. May nakatipon-tipon na ngayon tita. Lalo na ngayang lalong mag-iinit po ang ulo ng ating mga kababayan ito. Dahilan po sa bating mainit mo niya ng panahon talagang dugang sa mapainit po sa payukan sa tuyong mga kababayan ini po. Bati dai po tabi na may iba na nandadara pa man sa pakiulay. Pero may iba mga tugang na talagang dire-diretso po tabi. Minsan mga walang pasintabi, ipurutol na sana po tabi. Kundi, iyan mga kaabang-abang mga tugang na mga mangyayari po tabi. Regarding man po sa may party po kan Aleco. Sige. Diyan man po mga tugang, pala, diyan sa banwaan ng Santo Domingo Albay, sa mga nag-aarabang po tabi, kang update niya to, regarding po duman sa shooting incident baga, na nangyari po tabi diyan sa Barangay San Fernando. Pero bakit man po ito residente kan Barangay San Fernando? Kung baga, nagpasiring lang po tabi duman sa area, tangani po tabi, duman gibuhon po tabi itong naunambita ng pambabadil. Pero mga tugang, sabi ta na nga para po sa pagrespeto po sa pamilya kan mga both party kan biktima asin kang suspechado,
Dahil na po tabi ipinagdetalye pa. So, pangaran, kaya ito po tabi na involved po digdi sa naunang bita ng insidente. At sabi ito na gani mga tugang, nagsusunod sa naman kita, taduman po mga tugang, nagkuha kita ng information. Although may blatter po yan sa PNP, no di ta, sabi ta na nga ang mga siring po kay itong mga insidente po tabi, ang mga siring po kay itong mga krimen, medyo ano po yan confidential na maray. Kaya po, pinagmauta po tabi, although may pagkakakilanlan po, bistado tama po susaro duman, pinagmauta na lang po tabi na dahil na po pagngaranan, dahil na po tabi, ipandetalye pa po tabi, so bilog po na pangyayari. Kumbaga, nagkakaigwa po mga tugang ng iba-ibang version lalo na ngunyan, na nagkakaigwa po tabi ng mga ibang version po. Pero sigun sa PNP Santo Domingo mga tugang, dahil man sinda po, dahil sinda nagpaluwas ng final na report regarding po sa bagay na iyan. Pero sa po sa pinagiling duman, ito po na crime of passion. Matinding selos po mga tugang. And apod kini, ang nagtulak po tabi, duman po sa suspetsado, tangani po na gibuhon po tabi itong naunang bita ng naunang bita ng aksyon. Kundi ngunyan mga tugang, ang gusto ta sana po tabi digding tauanan ning punto na siguro if ever mga tugang sa indong relasyon or kung kita po yaon po sa sarong relasyon, if ever mga tugang na nagkakaigwa po kita ki mga siring kay ni po tabi na senaryo or kung may namamating kitang makumarhay sa tuya po tabi na kung baga may namamali siyang kitang there's something wrong kasi indong pag-iba-ibahan, mas magayon po tabi na pag-ulayan ng marhay. Okay sa po mauwi po sa siring kini. Okay sa po mauli sa mga siring kini po tabi na pangyayari. Tadipisil baga, arog kini na makangurhat mga tugang. Makangurhat mga tugang na istorya ang mga siring kini po tabi. Makangirhat mga tugang so naging katapusan po kan sa indang mga buhay. That's why, digdi po sa loob ng programa, dahil na po tabi ipinagdetalye. Dahil na po tabi, dahil na kita nagpaluwas pa ng pangaran and kung paano po tabi ito nangyari. Although igwa po kitang hawak, igwa po kita ki mga informasyon, igwa po kita ning report hali po sa mga tao po na nagpasiring doon o sa barangay. Kundi data na po talaga tanganing pagrespetar po sa pamilya. Pero ang sa tuya nga sana po na pagpapaabot ng pakikidumamay, condolence po sa family, sa pamilya po kayo ng dua na na-involved po digdi sa shooting incident po dyan po sa may party kan Santo Domingo. Sa may party po kan apod kene. Sa may party po kan San Fernando, Santo Domingo, Albay. Pero kita mga tugang digdi sa loob ng programa, sabi ta na gani, bago kita nagpapaluwas po ng report, ang tulos ang makakapagtao po tayo ng mga tugang ng linaw is po ito po na mga kapulisan. Kaya tulos na po na pinag-contact po ang COP po kan Santo Domingo.
Good morning tabi, kay Police Major Genevieve Usirin. Kundi susugduman mga tugang sa sakuyang pakikipag-ulay, medyo sarok duman mga tugang sa iyang pinagtawan ng punto na dai po sinda nagpaluwas. Dai pa sinda nagpaluwas kay itong mga tugang ha ning penal na report regarding po sa bagay na ito. As of Sunday afternoon, kang kita po tabi nag-message kay COP. Ano man po mga tugang na insidente, mas tulos na po tabi pigkukontak po ang mga pamayukan sa tuyang mga ini po ng mga hepatura di polisya. Piglo hospital ta po tabi kung ano man po tabi an sa inda po tabi na pahayag. Kaya siring po kan sa tuyang pahayag, dahita na po tabi pinagdetalye pa. Dahita na po tabi pinag-elaboran ito po tabi na pangyayari po dyan, na shooting incident po dyan sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Pero congratulations sa Santo Domingo, igwa pa lang dyan ginibong bypass operation kang nakaaging aldaw. O kung saan mga tugang sa may nadakop ini sa may parte po kan sa may parte po kan Santa Misericordia. Ining ginibong bypass operation mga tugang nagresulta po sa pagkaka-arestar kan sarong persona na taga dyan po sa Bagong San Roque, Santo Domingo Albay. Congratulations po. Sa atin po kanyang paagi, nababawasan po. Dikit po na nababawasan ang mga para sistema po ng illegal na droga dyan po sa Banwaan ng Santo Domingo. Tangani po mapuho. Ito po tabi ng mga seryening pa man ng mga krimen. Sa paagi po kang pagkakadakop o pagdadakop po mga tugang kaining mga imbuelto po sa droga. Congratulations natin sa Santo Domingo Municipal Police Station sa pagkakatimbog po, sa pagkakadakop. Kan sa pong persona na kung kanin nagsisistema po ng illegal na droga dyan sa Banwaan ng Santo Domingo. Brother Ramil Banyares Barbacena, marhay na aga brother, watching from Candelaria, Zambales. Uy, arayuong ka na tabi amigo. Nagpapararayo ka baga tabi amigo. Yaon ka mo yun sa Zambales. Ingat tabi dyan brother ha. Kumauli ka tabi brother para sa pagsilibrar kan sa tuyang kapatiran. Yaon na pa lang sa Zambales. Ingat na sa natabi, brother, ha? Ingat tabi sa biyahe. Salamat sa pagantabay. Salamat sa pagtutok mo niya na pagkamorning. Sige, mga tugang, digit pa kita sa tuyang mga pag-restorya mo niya na pagkaaga. O isa pa, sa makangirhat na pangyayari, balikan ta sana. Sa tuyang mga paraan tabay, lalo na po tabi sa mga biyahero, na siyempre lalo na sa mga naglo-long drive, magtaga likay-likay po kita kang uminani po tabi na aldaw, I think Saturday, nagkaigwa po tabi ng aksidente dyan po tabi sa barangay Santa Misericordia kan Santo Domingo Albay. Kung saan imbuelto mga tugang ang sarong apod kini imbuelto mga tugang ang sarong SUV lailing mo na ito so makangirhat ani tuminama mga tugang or buminangga naman sa Barandilla medyo ang pwede bang gamiton sa natuhog sa Barandilla mga tugang nakatuhog duman sa bihikulo maswerte na sa naman tada imam po kinagada duman po sa insidente. Kaya siguro, pangaputan ta sa tuyang mga kababayan, lalo na po itong mga nagmamaneho, dahil po tabi, nangangahulugan na maiwas po ang tinampo. Pwede sir na po kamo dyan na magpadalagan mga tugang kinainguraga. Dapat luway-luway po tabi kita. And kung
nagiyong ka, or kundi po tabi nindo kabisado po tabi sudalan, so tiring kan tinampo na pinagagihan po tabi nindo, magtagaluhay-luhay po tabi ka mo. O ta, nga di po may bitaran ang mga siring po kanyang mga pangyayari. 5 pala ang sakay po kanya na SUV, kang mangyari po ang insidente. Sige. Pinag-ano ta sa naiyan bilang pangapudan man po sa mga nag-aaragi. Bakod yun sa area kan Santo Domingo, day po nangangahulugan na may hiwas po ang tinampo, magiging apod kayo magiging ano na po kamo sa pagpapadalagan. Medyo so tama sa na po tabing dalagan. And syempre, isipon ta po. So kapakanan po kan sa tuyang mga kasabay. And syempre po, sa tuyang mga kasabat po tabi dyan sa tinampo. Ayan po, no? Tangani po, day kita, makaibitan po kita sa darakulang aksidente. Sa banwaan man giraray kita kan Santo Domingo, mga tugang, ano mga pangyayari dyan sa Santo Domingo? Pigabangan ta mga tugang kung ano po tabi sa magiging update po kayo na nangyari po tabi. So padagos po tabi na pig-iimbestigara, pig-secret mga tugang sa sitwasyon po dyan. Tungkol mga tugang duman sa doon kita nakapag-attender ng session kaso hapon. Duman po mga tugang sa nawawala. So nasiklipan mga tugang kang COA na nawawala mga tugang dyan sa banwaan kan Santo Domingo. Ano daw ang magiging update kayo ni mga tugang mga kabarangay? Regarding po tabi duman sa isyong iyan na isiniwalat man po ni Municipal Councilor Municipal Councilor Christian Binamira. And also mga tugang, sabi ta na nga in connection man pala mga tugang kan labulabuhon ta ng pag-istorya sa mga kababayan, at ngani po na makatuwang. And di ko sure kung Macaulay brother, di mo una ako pinadala ni boss, ta malaking project si boss, may malaking project si boss digdi sa Sambales. Okay pa di paano ta? Paano tabi pa di? Next time na sana, kung dahil ka makaulingon niya. Ang importante, mahalaga. Basta ingat na sa natabi dyan, brother. Salamat sa padagos na pagtaon ng suporta sa satuyang kapatiran. Amigong Ramil Banyares Barbacena. Thank you so much tabi sa mo tabi, kapatid. Sige. Alat ka. Ano ini? Sige, tagtawag, apudan ta ka. Alat ka ta. Good morning kay Sir Sancho Buneo and also kay Sir Ryan Linaresas. Kantabay po sa satuya ng na pagka-morning. Good morning po, no? And also sa satuya mga parantabay po sa aviation. Halingawang ko na naman, so basta dyan po sa sa airport police. Dyan po sa tuyong mga amigo, dyan po tabi sa Bicol International Airport Police Station. Good morning po tabi sa St. Julian Gabos. Salamat po sa padagos po na pagantabay. Salamat po sa titiwala po sa Bicol Net TV. At sinda po nakasabay po tabi, nakasabay ta po sinda para po sa indaman po tabi ng mga mga programa. Digdi po ninda iyang pigdi-discuss sa Bicol Net TV. Kasusano ang programa nailing nino po duman sa programang Kasurog ng Bayan. Kasabay po tabi si Police Colonel Gilbert Atibar. Kasabay niya po personalize man po tabi kan Bicol International Police Station. Pinag-discuss ninda mga tugang sa mga importante mga tugang na pangapudan in iba pa po tabi na programa kan sa tuya mga katugangan o kan sa tuya po tabi ng mga pag-iriba po dyan sa apod kini
Bicol International Police Station o anong nanto nyo. Malingawong ka talaga. Sige mga tugang, sa iba pa mga istorya, mga tugang, romdom nindo mga tugang ini si sinangan ini si drag queen Pura Luca Vega. Ini mga tugang, so nag-viral mga tugang matapos na apod gani tuya-tuyaon niya. So apod gani pambababoy mga tugang, so sayang ginibong pambababoy mga tugang sa ama namin. Kung saan mga tugang ang mga opisyal mga tugang, or siguro mga tugang sa mga opisyal kang Philippine for Jesus Movement na sina Bishop Leo Alconga, Pastor Romy Suela, and Pastor Mars Rodriguez, binalgar mga tugang ni Vega ang Article 201 of the Revised Penal Code na nagpapataw mga tugang nagpapataw ng parusa to those who in theaters, fairs, cinematographs, or any other place shall exhibit indecent or immoral plays, scenes, act, or show, and offend any race of religion. Inasunto mga tugang inasunto rin ni Alconga kung saan ini po ang presidente po kang PGM na si Vega ning pagbalgar mga tugang sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Sigon mga tugang sa grupo, ang ginibo po tabi ni Vega is not only terribly blasphemous, offensive, disrespectful, insulting, unacceptable, and outrageous to the Christian religion and belief. Kumbaga talagang hi po sa NCAI 5. Good morning po tabi sa Sendo. Good morning po sir. Thank you po sa NCAI 5. Nakatutok po sa Satuya. Kung saan mga tugang ang nag-ugat po mga tugang ang kaso digdi kay Vega, duman po sa ginibong performance po sa sarong bar kung saan nagsayaw ini mga tugang and nag-lip sync mga tugang sa saliw ng rock version ng ama namin. Kung saan mga tugang ipinost mismo ni Vega ang video kan sa iyang performance duman po sa dating ex-dating Twitter na may caption na thank you for coming to church. Ayan. Magsilbing magsilbing leksyon po ini sa Satuya po tabi gabos. Ayan. Siyempre pa sa mga nagkakapira po tabi na pigigibo po tabi, nakatawa-tawa po ang mga siring po kay ni tabi. Kumbaga para po sa views gigibuhon po mga tugang ang mga siring kay ni. Ano na ini? Data masabutan na daw ang mga nagkakapira po na nagigibo kay mga siring kay ni. Magibo po mga tugang kung maski aram ninda na dahil ka dapat hindi ka dapat at hindi ka nais ang kanilang gagawin o ginagawa, tigigibo po tabi ninda. Dahilan po sa views. Ayan ang problema din. Lalo na sa mga nagkakapira mga tugang na nag-aasam-asam na dakol ang magiging views ninda and likers and followers. Maski ano-ano mga tugang ang pinagigibo sa social media. Without knowing mga tugang na galing na sinda mga dangag. Sorry for the term pero dakol kita kaya na nariparo mga tuga. Na gabos po gigibuhon para po tabi sa kasikatan. Magpasikat. Araw kay ni mga tuga, pati po ang apod kay ni, pati po tabi ining pagsa Diyos. Pigigibo na po tabi na nakakatatawa na.
bilang bakaw. And kung sa tuyong babalikan mga tugang, pinagdeklarar man ining persona ng grata mga tugang, nainot na baga pinagpaluwas po mga tugang ng mga munisipyo na ipinagdeklara po tabi ini na persona ng grata. Ini po tabi si Luca Vega, pangaran pa sa nanak po. Pangaran pa sa mga tugang, talagang makagurugirabo. Plus sa iya pang ginibo, talagang makagirabo. Yeah? Sige mga tugang, sa iba pang mga istorya mga tugang, balik kita sa pirang minutos na sana. Ma-extend kita, sundo 9:30 in the morning. God bless tabi, ingat po. Thank you so much tabi, Ma'am Beth Kana. Oy, 2 minutos po bago lumagapak ang alas 9 ng pagkaaga. Ang mga commercial muna kita mga tugang, mabilta na kita sa pagpapadagos kan sa tuyang pag-istorya mo niya na pagkaaga. Yeah? Ma-extend kita 30 minutos mga tugang. Wala pa man sumasunod po, hindi siya sa tuyang programa. Ma-extend kita mga tugang, medyo na-miss ko man sa tuyang programa. Yeah? Sige. Diyan sana po tabi ka mo, 1 minuto bago po mag-alas 9 ng pagkaaga, diyan sana po tabi ka mo, digdi sa naman ako. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Oras Pilipinas, 1 minuto po, lagpas po ang alas 9 ng pagkamorning. Tony Kiliste sa on that's Kiliste Kiliste sa on that's part is Tony Kiliste sa on that's part. Alright mga tugang, balik po kita sa tuyang programa. Balik po kita sa pagpapanagos kan sa tuyang pag-iba-iba. Ngunyan po tabi na pagkamoning. At hindi lamang po yan sa programang On The Spot. Siyempre po sa Bicol Net TV. Labyog po kita mga tugang dyan po sa siyudad ng Legazpi. Kung saan po mga tugang na magayon ining magayon ini mga tugang na lockdown.
kung saan po nakatalaan na ilansar kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Ngunyan po na bulan ning Agosto, ang pagbubugtak mga tugang ning Unimpig Apod. So na ito talagang pinagbareta mga tugang digdi sa tuyang programa. So report ni Papa G kang nakaaging bulan, manunungod ini mga tugang sa pagbubugtak ning mga trap net sa mga salug kan Barangay Dapdap, Barangay 21, 22, 19, and 18. As in iba pa. Kung saan mga tugang, ang mayormenteng katuyuhan po mga tugang kaini, ito po na masara or masara po tabi itong mga basura na ipinagtatapok po mga tugang sa mga salog. Asin da inakakadiretso mga tugang duman sa tanganing da ina makadiretso mga tugang duman sa Macabalo River na maluwas sa Albay Gulf. Ini mga tugang ang pinagkonfirmar mga tugang ni dating Legazpi City Mayor asin Albay Governor-elect Noel Rosal bilang pag-utob mga tugang sa naging kasuguan ni Alkalde Carmen Geraldine Rosal na maprotektaran mga tugang ang pag-abot sa lado kan salud sa palibot mga tugang kan syudad. So yun mga tugang kay Rosal, inot ng pigbugtak ang trap net sa Macabalo River. Diyan po sa Barangay Dapdap. Kung sa ini po mga tugang ang naging pilot barangay, kung sa gabos na mga basura hali sa Sagumayon asin rural river ang nagbubulos digdi. Kung sa mga tugang inumaw asin pinasalamatan ni Rosal ang dedikasyon mga tugang kan Konseho di Barangay sa pangingenot ni Kapitan Glenn G. Barcelon kung sa igwasinda ning tulong bangka asin anom na river warriors na nagmomonitor asin naghali kan mga basura sa ibinugtak po tabi na trap net. And bilang parte kayo ni mga tugang, magkakaigwaman ang syudad ning search for cleanest river kung saan makakapag-inganyar ini si kada barangay na magkaigwa mga tugang ning lakdang para mapangatamanan ang sa indang mga salog. Kung saan mga tugang tinawan doon ni Rosal, nakaipuhan na aksyonan or maaksyonan ang siring na problema dahil lang tabasado mga tugang sa ginibong pag-aadal kan 2019, nasa 109 na tunilada na ning basura ang nasa Albay Gulf na hali mga tugang sa Legazpi City itself. And sa pa mga tugang, nagiging peligro ini sa mga marine animals asin nakakadistroso sa kadagatan. Ngunyan mga tugang nangamudan si Rosal sa mga Legazpeño na lugod suportaran asin pagtarabangan na maprotektaran mga tugang ang kapalibutan para po sa mga masunod na henerasyon. Magayon baga, nakaisipan. Ang satuya po na pagsaludo po sa magayon nakaisipan na ini. Sa pangingenot po tabi ni dating Legazpi City Mayor and Governor-elect Noel Rosal. Yaon po mga tugang sa iyang pagmakulong. Yaon po sa iya po na pagigibuning medyos. Yaon po tabi apod kini. Yaon po tabi sa iyang tao po tabi ning atensyon. Duman po tabi sa mga arog kining mga bagay mga tugang na dakulaon po ang magiging impact. Kadakol po mga tugang ang pwede sir na maiwasan po sa pagbubugta kaini. And sa rumpa, sa arog kining paagi mga tugang, ang naunang bita ng basura o yung mga basura mga tugang dahil na mag-scattered pa, dahil na magdumanpas sa Macabalo River. Kaya siguro kasabay kayo ni pangapudan ta liwat sa mga barangay official, konseho di barangay na nagibungani po tabi kan konseho di barangay kan Barangay Dapdap ang pagsuporta po tabi digdi sa naunang bita ng programa o sa naunang bita ng lakda
Baka po tabi pwede man, ito po tabi ng mga nagkakapirapang mga barangay na yaon digdi po sa barangay 21, 22, 19, 18, na baka po tabi pwede man po tabi nindong suportaran po tabi ang lockdown na ini. Tangani po tabi na maprotektaran. And dakulaon po mga tugang na bagay ini. Ini po tabi na pagkakaigwan ng search for the cleanest river. O, dyan po sa siyudad ng Legazpi. Dakulaon po mga tugang na bagay ini. Maiinggan yan liwat. So, sa tuyang mga kababayan, aramtaman sa nabaga tabi. Aramtaman sa nabaga mga tugang tabi. Pero sana naman, may may search or kumbaga may pa-contest uwara, maging malinig po kita sa satuyang palibot. Iyo. Di po kita nagkukumple dahil po sa pwede sir na makuha ang premyo. Dapat po tabi, may premyo kita magrilinig po tabi. Iyo. Magrilinig po tabi kita kan sa tuyang palibot. Maging responsable po kita sa tamang pagtapok po tabi naging basura. Tapano na sana po mga tuga. Mas merti kita mga tugang inisaro po tabi sa pinagtauanan pansin po. Pandiurag man nga iso naging ano kay ni ade. Naging pansin po mga tugang kay ni lockdown na pinaggibo po tabi ni ex-mayor Legazpi City ex-mayor Noel Rosal and Governor-elect Noel Rosal regarding po tabi sa bagay na ini. Sa siring kayo po tabi na paagi, maibitaran po tabi sa mga kahilanga. Kang mga residentes po, mga tugang dyan sa palibot po, kang mga naunang bita ng barangay. Kaya sabi ta na, may pakontis kidai po mga tugang lugod sa pagpuon po, kansiring po kaining lakdang. Siguro ko po, kinakaipuhan ta po maging responsable po tabi. Maging responsable po kita mga tugang in the sense na dapat aram ta po tabi sa satuyang mga sadire. Na dapat na iyan ipag-apon dyan, na iyan pag-itapok dyan. Masupog baga. An sa indong barangay mga tugang harani po tabi sa mga lugar na pinagpapasyaran kan sa tuyang mga kababayan. Lalo na yung mga nagkaarambita ng barangay, bago ka po baga mapasiring dyan sa may puro, nasa sa bantog na pasyaran mo niyan, mahiling po tabi iyan ng mga basura. Iyo munang mabulaga po tabi sa mga turista. Ngunyan, ang gigibuhon po kayo ni kang barangay, araw po kan suporta na pinagibo po, ipinahiling po kan barangay Dapdap, nagmukna po sinda, naglaag po sinda, ning pigapod na River Warriors. Ito po mga tugang sa mga mabantay po tabi, mamantiner po tabi kang kalinigan ka na unang bita ng salaw. Sa sainda po tabi na nasa sakupan or sa saindang area. Dakulaon po bagang bagay iyan mga tugang. Kaya sabi ta na nga ni, kung nagimo po tabi ini, dyan po sa barangay Dapdap, ano daw po tabi sa mga nagkakapirang barangay kung siring man po tabi kani, adaptaro na po tabi nindo. Bilang pagtao po ning suporta, lalo na ngunyan po mga tugang, na pag mga araw kayo ni mga tugang nahiling tabaga, na kapag igwang mga stagnant or pag igwang yung mga siring kayo mga bara sa mga daluyan ng mga ilog, diyan po tabi nagpupuon ang mga kahilangan. Mayormente ining dengue mga tugang na day po tabi. Pud kani saro po mga tugang sa dangerous na saro sa nagiging kausa mga tugang kang pagkakagadan mga tugang kang nabibiktima po tabi kaining anong ini dengue. Kaya tangali maibitaran mga tugang sa araw kining paagi mga tugang. Minsan kaya kita mga tugang dito masabutan adi masuportahan na sa nakita. Magayon po magatugang ang objeto kundi sa mga nagkakapirama
Data masabutan kung nata, minsan ilalaag na sa basurahan mga tugang day pamagibo. Mas gusto nindang iapon sa salog mga tugang, ang basura ninda kaysa ibugtak sa sako, para po, ito, malipiano ko tano. Isisigrigan, ibubugtak mga tugang sa sako, and then pag libot kan na garbage collector, itatausan na ninda. Ang iba dito masabutan, lalo na yung mga hananin sa salog, iba na badsa na ninda dyan. Iba na badsa na ninda sa salog mga tugang, ang sa indang mga basura. Kaya sabi ko na nga ni katakod kan programang ini, kan lakdang na ini. Ito po tabi na oras na may manutaran or madakop mga tugang mapatunayan na nagbarabad kan sa indang basura sa salog. Ano daw tabi kung ibuntog dyan sa salog tanganing bilang padusa sa iyang kabaglaan. Ang siisay man ngayang madakop, ibuntog dyan, ang tanganing manarang, mga tugang, dahil ka na nga nakatabang, pero isyo ka pa, pag mga siring ka yan, ibuntog dyan, tanganing mata na niya, subasurang sa iyang pinagtapok dyan. Kaya ini mga tugang sa mga magayon po, mga tugang nalakdangon yan, dyan po sa siyudad ng Legazpi, ini po tabi na pagbubugtak ng trapnet, tangani po tabi na maprotehiran. And mas mapadali po tabi na mapunpun po tabi itong mga basura. And dahil na po tabi makawagas pa sa iba pang mga barangay. Kaya magayon iyan, sana po tabi suportaran man po tabi ini kang mga Ligaspenyo, lalo na po tabi ito po tabi ng mga harani po sa salog, mga tugang mga kabarangay. Motorhon ta, lugod, igwa kipakontes kidae, mantineron po tabi ang kalinigan sa kapalibutan. Nakamuman sa na po tabi ang maapektaran kung magiging bagla po kita sa satuyang kapalibutan, ang magiging ang masaparman sa na po tabi kan, kamuman sa na po tabi. Kamuman sa na po tabi sa indong barangay. Kamuman sa na po tabi ang PDCR na malaag po tabi sa peligro. Dahilan po tabi dyan sa pagtapok po tabi nindo. Sa salang kumbaga pagtapok nindo o pagbinaglak nindo mga tugang sa indo po tabing kapalibutan. Sige mga tugang. Ang tabayanan tayo iyan magayon iyan na magayon iyan mga tugang na bareta. Magayon po iyan mga tugang na lakdag. Sa Panginoon po mga tugang. Pandiurag man so kaisipan mga tugang ade. Kan Rosal. Masabi naman kamo, grabe naman ngayon pag ano nito nyo. Dahil po mga tugang, kita po mga tugang, hiling to sana po mga tugang ang kagayunan. Kung sisay po tabi, ang mabenepisyo po kayo ni. Masabi naman kamo, grabe naman ngayon pag-umaw. Bako po tabi sa pag-umaw ko, dahil hilingon ta po tabi. Ilingon ta po tabi, ang lakdang, ilingon ta po tabi, kung sisay po ang mabenepisyo kayo ni. Ilingon ta po tabi, ang sarong programa kung dapat po tabi ka umaw-umaw. Kaya, baka naman may nagkakapera naman dyan, may makomento. Grabe naman yung pag-umaw nito nyo ngaya. Galing ngaya pirama. Bako po tabi sa siring kaya. Ang sa tuya po tabi din sa tuyang programa. Uumawon ta po ang dapat uumawon. Sabi ta na nga ni. And apod kayo na ang programang ini, masaludo po tabi sa mga dapat saluduhan. O umawon, ang dapat umawon. Kung sa mga umawon, problema na yan, duman kita. Sige mga tugang sa iba pang mga istorya, sabi ko na nga di kasubago, namamati na po mga tugang, luway-luway na po na namamatian, ang presensya po tabi.
Ang presensya po tabi kang paabuto na perilian. Dakulaon ano? Dakulaon mga tugang. Maski sumain ka, may tinipon-tipon. Ang pinag-uurunan mga tugang. Ini po tabi na nagdadangadang na barangay NSK eleksyon. Naturalmente, magayon iyan mga tugang na as early as now, napapag-urulayan po tabi ang bagay na ini. Kumbaga, napapanahon man na tangani po na matawanan po. Kundi, sabi ko na nga ini pong mga panahon na ini, na mamalisyahan ta ni. Panahon mga tugang ni nagkakaigwa na naman kinagkakapirang garing kilang. Nagkakaigwa mga tugang ni tunutarampuhan. Dahilan po mga tugang sa digdi po tabi sa apod kayo digdi po tabi sa mangyayaring pirilian. Okay, good morning sa mga barangay official mga tugang. Kapitan, kagawad. Apotong ko daw tabi gamaw. Lalo na po tabi itong mga gusto pa magdalagan po tabi. Ito po tabi na gusto pang magdalagan, maglansar po tabi ngunya na barangay ining maabot na pirilian. Apotong ko daw tabi gamaw. Rumdum daw tabi nindo, ito po tabi na mga rumdumon po tabi nindo, itong sa indong mga naging kapabayaan po sa barangay. Rumdumo na dito mga tugang, rumdumo na po tabi nindo ito habang may natatada pa po tabi. Habang may natatada pa po tabi na oras, nganing may chance pa kamo na makabawi. Nganing iniwat po kamo mga tugang na makaluwas digi po sa paaboto na pinilian. Aputon po tabi nindo, rumdum mo nindo kung saan kayo nagkulang. At tamalay mo mga tugang, ano pa man sa ngayon, August, September, October, you still have 2 months, 2 bulan, tama ba? August, September, October ba yung pinilian na rin? Igwa pa ka mo nagkakapirang aldaw, bulan, simana, tangani po tabi na susaindo po tabi na kapabayaan na ginibo, mataparan po tabi nito, kumbaga makabawi po kamo. Posible man mga tugang, wala kamo ning naging kapabayaan sa indong pagsiserbe. Kaya rumduman po tabi nito, ini a piece of advice po tabi sa indo. Pag inumdum po tabi sa indo, a piece of advice sa indo po tabi, kung ano po tabi nindo na ikaw po kamo ning pagkukulang sa nagkapirang taon po kamong nagservisyo sa indong barangay, ngunyan pa sana po tabi pag-atid-atido nindo kung paano po tabi kamo magkakabawi. Tanganing sa siring kan mga tugang na paagi, bakit lamang manumbalik po mga tugang, ang amor po nindo sa indo po tabing mga botante, sa indo po tabing mga residentes, sa indo po tabing mga botante. Is ngayon, naging pabaya man nga si kapitan, naging pabaya man nga si kagawad, pero ngayon nagbawi. Pero ngayon, pigibo ang gamos nga ngayon makabawi. Pero dahil ko sinabi na halimbawa, naglansar ka mo, tapos nakaluwas ka mo, gigibuhon giraray nindo sa siring kaning lockdown. Daima, ang gibuhon po tabi nindo, kung gusto po tabi nindo talagang makaluwas giraray, rumdum mo nindo sa mga kapabayaan nindong naginibo. And sunod kay yan, gibuhon nindo, taparan nindo. Kudi ngaya, paano man ngaya, kung ang nagimingin kapabayaan isa paglista. Ayan, mapagal-pagal talaga yan bawion.
Kaya, mapagal-pagal talaga yan bawi. Oh. Pero sabi ko na nga, mga tugang, makonsuelo, day. Pero kita na ugma mga tugang, ta. Sa ibong kayan mga tugang, igwa kitang nahiling mga tugang na mga, sa mga maabot na edisyon kan sa tuyang programa, igwa kita na mga ipapabisto sa indo po mga tugang, na mga apod kini, na mga pighihiling-hiling ta mga tugang, na talaga po tabi, nakarapat dapat po tabi, na tawanan po tabi. Tawanan po tabi, ipwesto, tawanan po tabi, ning tsansa po tabi na magserbisyo sa tuyang barangay, sa indong barangay. Matao po tabi ning patas na serbisyo po para sa gabos. Iyan po sa maarabot na simana, iyan ang andabayanan nito. For free. Masabi siya, for free nga yakan sa imo man for free. Ipaplantar tatabi sa indo mga tuga. Ito po tabi na mga pighihiling-hiling ta po tabi. Lalo na po ining mga first timer. Ini po tabi na pinaghihiling-hiling ta ng mga first timer, mga tugang na yaon po tabi ang kamauotan ninda na baguhon po tabi ang panlalagan panggugobyerno po sa lambang barangay. Iyan po tabi. Naugba kita mga tugang ta, may nagkakapirang mga nakaulay kita mga tugang na baad lamang ngaya tabi, matabangan mo kami. Na apod gani maipaabot ngayon sa sakuyang kabarangay, sa sakuyang ngayang kabarangay. Ang sakuyang ngayang plano. Ang sakuyang ngayang apod gani, ang sakuyang ngayang apod gani, ang sakuyang ngayang maot na gibuho na lakdang para ngayon sa pagbabago kan sa tuyang barangay. Ayan, problema niyan. Dahil problema po iyan. Ang sa tuya po tabing pagtabang, lang po tabi. Ang sa tuyang pagtabang po tabi, lalo na po sa ikakarahay po tabi kan sa indong barangay, kan sa tuya po tabing barangay. Kumbaga sa mararayan sa nayaon po tabi ang sa tuyang pagsuporta. Yaon po tabi ang sa tuyang pagsuporta, digdi po tabi sa lalo na, ini po tabi na pinagsasabi tayo ng mga first timer na madaralagan mga tugang, na nahihilingan ta po tabi ng potensyal. Nahihilingan ta mga tugang ning apod gani, nahihilingan ta mga tugang ning apod gani, nahihilingan ta mga tugang ning potensyal mga tugang, nahihilingan ta mga tugang na pag iyan po ang isa tuyong ibinugtak, sa indong ibinugtak po tabi sa indong barangay. Makakamati po kamo ning makakamati po tabi kamo ning totoong pagbabago. Totoong pagbabago mga tugang na nahihiling ta mga tugang na sinda lang po tabi ang makakapagtaong. Ang makakatabang sinda mga tugang sa pagpapakarhay mga tugang kan mga dapat pakarahayon. Ayan po ang sa tuyang obheto mga tugang, kung nata magkakaigwa kita kainin sharing kaining segment. Sa on the last part of our program, matao kita mga tugang. Tangan ma-introduce ta mga tugang, ito po mga nagkakapirang mga nagkakapira niya itong mga amigo, nagkakapira niya itong mga kababayan, kabarangay, na gusto man po tabi, kumbaga, andarasan na po tabi ninda, ito po tabi na dedikasyon. Andarasan na po tabi ninda, ito po tabi na kusog din buot. So iba po na hiling ta, wala po ning kapasidad. Wala po ning kapasidad na mga apod gani, magwanas ning kwarta. Kasabi bagang mga tugang sa panahon ngunyan, kung madalagan ka po sa bida politika, kung dahi kang pirat, kaira ka. Which is, totoo man ang gad. Nahiling ta mga tugang ka mga nakaaging, nahiling ta na bagayan, mga tugang na nangyayari po tabi, ang realidad. Pero mga tugang, by this time, ang satuya pong gigibuhon, ang satuya pong pakikiulay,
May kwarta kidai mga tugang na itaw sa tuya basta nahiling ta po tabi na marhay ang sarap po tabing kandidato. Iyan po tabi ang sa tuyang pagturuwanga. Iyan po tabi ang sa tuya po tabing ibugta. Kung gusto po tabi nindo ning pagbabago. Pero kung gusto po tabi nindo kids, dati sana. So dati sana mga tugang na dahil mo masisilag-silag. So dati sana na pirming tulog. Ayan sana. Pero kung gusto nindo mga tugang medyo may pagbabagong mangyayari lamang tabi. Kumbaga, big sasabi tang day man maging top, pero nahiling po tabi na yaon po tabi sa paghiro. Yan na. Pagkakataon na po tabi ini. Yeah. Ang importante po mga tugang digdi, mag-participate kita and ibugtak na po tabi sa mga dapat po tabing ibugtak dyan. Yeah, sa masunod na simana siguro, maimbitar kita. So gusto, so nagpapamatik mga tugang sa tuya na maghagad ng tabang, tangali ng maipaabot. Welcome po kamo digdi sa programa tayo. Welcome po kamo digdi. Apod kani. Sabi ko na nga ni, para po sa ikakarahay, sana po sa mga gayon ng mga programa po tabi, nakahanda man po kita na magtao po tabi sa indo. Magtamang po tabi sa indo, basta po sa ikakarahay po tabi. Alright mga tugang, oras 29 minutos. Make it 1 minute. Bago po tabi lumagapak. Bago po tabi lumagapak ang alas 9:30 ng pagkaaga. Oy, maluway-luway naman kita maparam. Hindi po sa loob sa tayo programa ko yan ang pagkaaga. Oy, salamat sa mga nagkantabay. Salamat po sa mga nagsarabay. Salamat po sa kuyang mga paraan tabay na talaga naman po. Yaon po, sangkot sa ngunya nagsabay. Yaon po, sundo sa ngunya. Nagpapaabot po ng pagtitiwala. Nagpapaabot po ng pagsuporta. Ang importante, sabi ko na nga mga tugang, ang importante, maski diit ang sa imong paraan tabay, basta, yaon po ang sa indang pagtitiwala, yaon po ang sa inda po tabi na pagsuporta sa satuya, sa imong programa. Minsan, dahil man nga ginagantabay dyan, diiton man sa nagagantabay dyan. At least, iyan po, na diit na iyan po tabi, so, tiga-apod tang, nagsusuporta, nagpapaabot, and nagtitiwala. Dipisilon baga, nagpapangarangawa-ngawa ka sa loob ng sarong oras may kabanga, dahil man kinagtitiwala sa imo. Mas magayon na iyan na, diit sana, pero yaon po ang pagtitiwala. May tiwala, and apod kening, nagtitiwala, and nagtutubod mga tugang, sa imong pignangawa-ngawa. Oras mga tugang, 31 minutos. Makalihis po ang alas 9 ng pagkaaga. Kaya ito, alat, tuturunta. Magkayunin na so intro ta. Oras mga tugang, alas 9:31 ng pagkaaga. Luway-luway na kitang mapaalam. Hindi po sa loob sa tuyang programa. Ngunyan ang pagkaaga. Na ang iyong pag-ibig Ay, saliwat sa pangalan po. Sa pangalan po, kan Bilog na Pwersa. is na Sa pangalan po, kan Bilog na Tropa. Siyempre po, sa pamangenot po, kan sa muyang station manager, Maestro. SM Neladuan. Sa pangalan po, kan sa tuyang mga katuwang, hindi po sa loob, kan sa tuyang programa. rin ang Sa pangalan po, tabi nindo gabos, sa gabos po na nag-like, sa gabos po na nag-share, sa gabos po na nag-heart, sa gabos po, tabi ng mga silent viewers, maraming thank you. pagkalit Solid po, Bicol Net TV. Thank you so much, Ma'am Bet Kana. Thank you so much po. Ang sa tuya pong pagsasabi sa imo. Thank you so much sa imong pagantabay. Permi po na pagantabay. Dahil po dyan, Ma'am Bet Kana, nagkukusog po kita. Nagkukusog ang sa kuya na buo.
na ipadagos man lang sa kuyang programa digdi sa Bicolnet. Thank you so much, Ma'am Beth Kana. Thank you so much. Ingat po. Ako sa isip Siyempre po, sa pangalan po, kan gamos na uya po. Yaon po, sabi ko na nga ni Permi po, nakaantabay sa mga programa kang Bicolnet TV, nagpapaabot ng pagsuporta sa samuyang istasyon. Maraming thank you. Siyempre mga tugang ako man po, ang sa indong nakasabay ng iba. Ang sa indo po, dabing amigo. Ang kasurog po, kang may mga tultol na gibalagan. Kontraryo po, kang may mga salangibo. Tony Kilis na mga tugang at your service. God bless, bye! Keep safe, Bicolandia. At pagpililingan kita, alauna, sundo alas 2 ng pagkahapon sa programang Deep Talk. Digilaman po yan sa Bicolnet TV. Bye-bye! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. mo nakalood. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano.